Atentos los mayores, atenta la reciera, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira. Cuentos de trazu sueltu. Saludos, collacios de los cuentos y les histories. Esta historia entama con una nevera pergrande. Ye la qu'había en casa Andrín, un rapaz mui espabiláu al que-y prestaba munchu xugar cola ñeve. ¿Veis esa botellona de plásticu que tien na nevera? Pues ehí ta ún de los sos meyores collacios. Resulta qu'Andrín aprovechó una gran ñevada qu'hubo tres años atrás pa facer un moñecu perguapu. El rapaz xuega con él tolos años cuando llega'l fríu, sobre too en xineru y febreru. Depués, cuando calienta y la ñeve se derrite, recueye l'agua que sal del cuerpu del so collaciu y consérvala na nevera hasta'l siguiente iviernu. Entós, cuando ñeva otra vez, fai un montón de ñeve y echa per enriba l'agua que tien guardada nesi garrafón. Asina, yá sabe qu'esi nuevu moñecu de cada añu ye siempre'l so mesmu collaciu. Ya-y punxo hasta un nome, Xelín. El rapaz descubriera la forma de tener un bon collaciu pa xugar, un collaciu pa siempre.